Bayap song haino hailam sogunarokno ani YouTube family o bayap song tini hinka angtai khoroksa borokni lifestyle eba biography video no tubui phaika hinke bayap song angkha khlaio norok video ni thumbnail tei title no nuguno sawi mankana hinui haipono sawi riwano bayap song bo hinke taike boya chini dakok borok disclosure ni owner Andrew Debbarma kha khlaio norok jotono bono sini baina hinui bo hinke story rok sawo tei motivation rok sawo bini YouTube channel o phaidi hinke bayap song bisikok sehakari chini dakok borok disclosure ni owner Andrew Debbarma ni lifestyle video no live proof nailayano bini village borok bini date over busuk bo class pori tong tei bini girlfriend tora tong kora kori jeng abono nailayano bayap song norok video no paithak jora khlai nai tongdi bayap song video chengnani sekang norok ni thani kaisa koimung eba request norok jodi so ani channel no katal hinkai channel no kisa subscribe khlai rejadi tai jodi so nung agini simino subscribe khlaijak hinkai no belai kheno hambai maya phoru bayap song tai je puruni chimin nung ani YouTube channel no subscribe khlainai apuruni chimino nung khoroksa ani YouTube channel ni member hinai sinijak nai ke phaidi bayap song chenglai siwano bayap song ang norok no chini dako boro disclosure ni owner Andrew Debbarma ni lifestyle no ang bobai je start khaimani abono se live proof phunugana tai bayap song jodi norok ani voice no clearly khanawi mania ba bujiwi mania hinkai norok video ni right chato screen no bobai ang live chat khaimani rijak nugana norok abono video ni quality bari riwai naidi hinke puilawa ang bono sengka ni real name tamosa brother hinai gosawa ani real mung hinkai Andrew Debbarma hinai তারপরে আং বনো তেসা সংকা নিকনেম খেটা মোসা ব্রাদার নাই গবসাওয়া বিনি নিকনেম হংকাই দুরো হनै hingke bayap song norok sawi mankana chini dakok borok disclosure ni owner ni real name hingkai Andrew Debbarma tei bini nickname hingkai Duro tarpore ang bono teisa sengka nini date over khai busuksa brother hinai gosawa 12 tarik February 2000 hinai tarpore ang bono sengka nini birth of place mane achaimani jaga kha bo jagao sa hinai gosawa DM hospital o mane Agartala o hinai hingke ang bono teisa sengka nini tabuk present age ke busuksa brother hinai gosawa bini present age hingga tabuk 20+ তারপরে ang bono teisa sengka nini village ke borosa brother hinai gosawa bini village ni bumung hingkai Champlai তারপরে hometown hingga Teliamura hingke norok sawi mankana bayap song chini dakok borok disclosure ni kami ni bumung hingkai Champlai tei bini city hingkai Teliamura তারপরে ang bono teisa sengka nini district ke Tamuklaisa brother hinai gosawa bini district hingkai Khowai Kalaio hinai hingke ang bono teisa sengka nini qualification rogle busuksa brother hinai gosawa qualification to ang tabuk history department o tuye BA honors pori tongo college o hinai semester hingkai salia hinai sao hingke bayap song norok sawi mankana bini qualification bo hingkai BA honors pori tongo college o hingkai semester busuk abo hingkai bo salia hingke ang teisa sengka bono bo college o pori hinai gosawa government degree college Teliamura o hinai hingke bo college pori mani name hingkai government degree college Teliamura o hingke nini family member khai koijon sa brother tei sabo hinai sengka ang bono hingke bosawa ani family ani friend rijona ang tei ani manai sister and brother angkhe okra hinai sao mane full hingkai 5 jona bini mom dad erpore bo tei bini manai khorok ni tongo masa chela masa bwrwi hingke total miliwai 5 jona tarpore ang bono teisa sengka hingke nini hobbies role tamosa brother hinai bini hobbies hingkai reading book singing traveling storytelling rok no belai kheno chajago hingke tarpore ang bono teisa sengka nini profession rok khai tamosa brother hinai hingke bo sawa ani profession to tamosa nai borok kotor hinai bo mania ko just YouTube channel tongmani bisingtwi YouTuber hinai sinijak khata tirprao kisa hinai sao asuk no haipona ang koklop kothoma suyo aborok bo sinijak manai ko hinai sao hingke bayap song norok sawi manna bo hingkai khoroksa YouTuber tei bono boi YouTuber hinai no sinio tarpore ang bono teisa sengka hingke nini height ke busuksa brother hinai gosawa pokha hinai bini height bo pogoi thangkai hinai sao kajana bo agi teisa cherai puro rogo suwi nai mani hingkana hingke tabuk to tekisa hai logoi thangkana abon bagai bo abono salia haipana ang bono saka nini pigno nai nung 5.5 video ungna chance tongo hinai hingke bo aboni tamo ansari kana di aw ungoi mano hinai sao hingke bini height no ang 5.5 feet no hinai sasinai norok no bayap song tarpore ang bini weight no sengka bini weight hingkai 49 kg bini hilik mani
49 kg তারপরে ang bono tesa sengka nini favorite food ke tamasa brother nenge bosawa milok by a songjak belai thokjago tei igrul samin rok ta hini sao Inke bayar songrok sawi mangkana chini dako grok disclosure ni honor Andrew Debbarma ni favorite food hinkai milok by a songjak no bo belai khana thokjago tai igrol chowming rok no bo thokjago তারপরে ang bono tesa sengka hinke nini favorite color khai tamasa brother nenge bosawa blue tai white no bo belai no naithokjago hinui hinke ang bono tesa sengka nini religion khai tamasa brother nenge bosawa bini religion hinkai Christian hinui hinke ang tesa sengka nung higher secondary tongfrubo usukulo porisa brother nenge bosawa Mohoranipur Higher Secondary School Teliamura by Sakama Gadni Kuni Kesaro Hini Sao Hinke Bayap Song Norok Sawi Mangkana Bo Higher Secondary Tongfru School Porimani Bumung Hinkai Mohoranipur Higher Secondary School Teliamura to Sakama Gadni Kuni Kesaro তারপরে ang bono tesa sengka nung bufuruni simi YouTube join khlaisa brother nenge bosawa 2020 ni 16 June no hinui hinke ang bono tesa sengka nini YouTube ni theke monthly income busuk jodi nung sana khai sadi 6000 private khai toni nani hinke ta sadi nini US ni saka hinke botama saka nai di bayap song ang busuk man tong abo to salia haipono first payment khai ang 12000 man khai ni sao hinke bayap song norong nugui man khana bo ma so busuk man abo to salia haipono bini first payment chokomani hinkai 12000 jora tui bo man kha hinke ang saka o doa kon khai belaino kaham kok tai bo kusugo kadi bro nini ani US ni saka tarpore ang bono tekise kok sengka hinke nini girlfriend le tongo da sa bro hinenge bosawa abo to personal kok salia kori phano tongfano private kok sihni sawo hinke bo o jaga bini girlfriend tora tongkona kri salia haipono bayap song norok jodi so bini girlfriend tora tongkona kri sawi mana musung khangai video ni tolawo comment khalai di ang norok no reply khalai ne ang norok ni comment no poriwo tai ang norok ni comment no porina ni belai khano interest nangjago bayap song ang bini girlfriend tora tongkona kri bono singana singai norok no sawana norok comment khalai di তারপরে ang bono te kaisa last important kok sengka norok nai di bayap song ang tamo sengka bono nung chini tirpra sardo pha hamkrai no tuyoi tamo sana musung kisa sadi mane future o chini do phano bote ingrina musung nini bekhani mote sadi hini saka gabo tamo saka nai di bayap song chini ta koborok disclosure ni honor Andrew Debbarma bo a ang sengmani aboni answer tamri khanai di ang chini do phani samungo belai khino tongna musungo aboni bagai sing joto thansake do phani hamka do phano hamkrai ma khlai lainai जों Sinimung business education bebagono etc ni sawa tarpore specially dofani sikla sikle rok dras rok sawoi derawoi tongo buri rok buini dofa bai kaijago te baksa suicide khayo aborok no motivation diwoi dofano जों sasa naithok swnamna imang tongo hinke bayap song norok sawi mangkana chini dako borok disclosure busuk jorati chini dofani bagai kaham wansok tei bo busuk jorati borok kaham bini obono nuguno sawi mano তারপরে বটে কিসা কক সাকানাই দি পাল হিনকে সে সাল আবনি বাগৈ দফানি যত ইডুকেট রগনি হেল্প তাই প্রেন অকরা চাকরা রগনি হেল্প বেলাইনো নাঙ্গু হিनै তাই কাইসা কক বায়াব সং bo বেলাইখিনো নাংমানি কক সাকা পাল হিনকে সে সাল বায়াব সং অকক কবুইদা না দালাল নরবো বানচুগৈ সাদি পাল হিনকে সে সাল অবো বেলাইখিনো নাংমানি কক তাই bo বেলাইখিনো কাহাম কক সাকা আং আবনি বাগৈ বনমা সাকা বেলাইনো ওয়ানসুমা কাহাম ব্রুনিনি তাই বেলাইনো হামবাই ব্রুনোনো नों आसक चिनि दफानि ham dofano hamjakmani bagoi hinoi ngbosawa au bro ang dofano belaikino hamjago dofani samungrogo mane dofani samungrogno khlainani musungo ni sao hinke bayap songnoro nugui mangkhana chini dako borok disclosure ni honor Andrew Debbarma busuk jorati borok hamtai busuk jorati chini dofano hamjak norok bini YouTube channel ni video rono naino sawi mana bo buni story rok sautai motivation khlaio bini motivation video ro naina di bayap songnoro bo busuk jorati ko kaham sa hinke bayap song asuk jora khaino ang bo bai SMS khaimani mothagei rikha bonote kono swngnani korikha aboni bagoi hinke ang kha khlaio bayap song norok chini dako borok disclosure ni honor Andrew Debbarma ni lifestyle eba biography video no sawi mangkhana hinai bini village borok bini date over busuk bobo class o pori tong bini girlfriend tora tong kada krei girlfriend ni to norok comment khaike ang abono sanai ta joli jak di bayap song comment khlai di ang norok no sekangono saja ang ni comment no poriwo tai nong comment no porinani belai khano interest nangjago hinke bayap song tini ni bagai asuk no malai phinai katal video tai khoroksa borok ni lifestyle video no tubui
Hambai bayap song no video no paithak jora ke nai tongmani bagui tei bayap song norok ani channel no subscribe khlaimani bagui video no like khlaimani bagui comment khlaimani bagui norok no belai belai ke no hambai maya paro pogya norok no ani video no like rok khlaimani bagui share rok khlaimani bagui ano support khlaimani bagui norok no belai belai ke no hambai bayap song.